Prezidente Repúblika halo vizita ba Hospital Nasionál Guido Valadares, ao mesmo tempo fahe ai-han sesta bázika ba pasiente ne'ebé mak vulneravel iha tersa-feira ne'e. Xefe Estadu José Ramos Horta hatete, hala'o vizita la'ós hein de'it loron boot ruma, maibé dezde uluk tempu dengue mós, kada loron rua Prezidente Repúblika bá oferese bee ho apoiu husi kompañia Gota. No aproveita ho vizita ne'e, Xefe Estadu haree no observa direta kona-ba situasaun reál ne'ebé parte Hospital Nasionál enfrenta husi tempu uluk kedas, liuliu kona-ba mákina fase raan, inklui bee moos. Oferese bee ba pasiente sira ho apoiu hosi kompañia Gota. Mai iha ne'e kada loron rua, loron tolu entrega bee, bee di'ak, bee kualidade, bee Gota ba doente sira. I mai dala hira loos haree labarik-oan ida nuu monu nia leten iha Oekusi, ha'u ho Núnsiu mai, depois nia di'ak ona. I la'ós primeira vez, la'ós ba Natál, ne'e. Entaun, ruma ita mai de'it Natál. Polítiku sira baibain ne'e nune'e, Natál maka hanoin lai. Tinan bailoro sempre mai. Ohin mai espesiál ho Señora Ministra Saúde, di'ak liu, tanba esplika buat barak. Por ezemplu, ida hetan krítika barak, uluk ha'u rona, ema be fase raan ne'e, mákina la sufisiente, mákina la funsiona, bee la iha, tanba mákina presiza bee moos 100%. Mas ohin ha'u haree mákina 14 mak funsiona, ema lubuk ida fase raan. Ne'e problema boot ida iha Timor-Leste. I pelumenus fó hanesan sesta bázika ruma ba moras balun. Sesta bázika ne'e kompletu. I la'ós be kontratu ho sé-sé la ne'e, sosa diretamente, mai fahe ba sira ho osan uitoan. Ba lista ida ke Prezidénsia simu. Portantu, ha'u, setór ida-ne'e, setór saúde, é importante tebetebes, hanesan setór edukasaun, importante ba rai ne'e. Entretantu, Ministra Saúde, Elia dos Reis, afirma, Prezidente Horta oferese sesta bázika parsiál identifikasaun ba iha pasiente sira ne'ebé vulneravel, liuliu ba sira ne'ebé mai husi munisípiu. Ne'e identifikasaun ne'ebé maka ba iha pasiente ne'ebé mak vulneravel, liuliu mai husi munisípiu sira ne'ebé mak ita presiza tau tulun ba, entaun hodi ne'e maka Prezidente oferta ba iha labarik na'in-neen ne'ebé maka Prezidente oferta ba iha parsel ne'e rasik. Reportajen Celestina Falo, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.